Бүтүн республикаҕа бастакынан Таатта улууһугар үрүҥ ас эгэлгэтин оҥорон таһаарар батара соруктаах улахан кыамталаах пищекомбинат үөрүүлээх быһыыга арылынна. Үүттэн, суораттан, арыыттан саҕалаан үрүҥ ас арааһын оҥорон таһаарар улахан кыамталаах пищекомбинат суткаҕа 15 тоннаҕа тиийэ бородууксуйаны бэлэмниир. Итиэннэ алта ыйга диэри хараллар кыахтааҕа бэлиэтэнэр. Егор Афанасьевич Борисов бу икки сыл анараа өттүгэр адаанньа биэрэн оҥоттордо. Оннуттан биһини сыалбыт сорукпут диэн бу хотугу дойдуна артистическай улууһу үрүн аһынан хааччыйыа диэн анаммыт собо тутуллан турар. Таатта этэ-үүтэ инники да сылларга минньигэһинэн иҥэмтэлээҕинэн улууска эрэ буолбакка республика үгүс улууһугар биллэр. Бүгүҥҥэттэн ыла аныгы ирдэбилгэ толору эппиэттиир баараҕай тутуу үлэҕэ киирэн, үрүҥ ас эгэлгэтин дэлэйдик астыыр-батарар кыах үөскээтэ. Бу пищекомбинат оттон биир самый улахан главный туга фишката диэн этиэхэ биһи бу продукциябыт алтай гырлы хараллар биремеленер. Ол эбэтэр буланы биһиги бу продукцияны бу Тааттар улууһугар мурбакка республика хайа баар муннуга дэммит ыксаабакка атылыахпытын сөп. Барыстааһын атылыахпытын сөп диэн. Биһиги Туймаада лизинг компания дьиэлэрэ курдук буолбакка бу пищекомбинаты үбүлээн тутан үлэҕэ киллэрдэ. Туймаада лизинг күнүс туттарамматаххан барбат, хитэри үлэлэһэбит. Продукция да таххарыгар буоллун, бу оборудование хэпкэ үлэлииригэр биһи барытыттан күүс-көмө буолан үлэлэһэ дьабыт үлэлиэхпит даҕаны. Үөрүүлээх күн биир дьоһун тэрээһининэн бука бары ыалдьыттары үлэлииргэ бэлэм турар пищекомбинакка үрүҥ ас хайдах оҥоһулларын, харалларын көрдөрдүлэр. Ол кэннэ Россия таһымыгар бастакынан аатырбыт Таатта кооператив аһын-үөлүн амсаттылар. Ольга Тарабукина, Петр Докторов, Саха телевидениетэ, Таатта.